Cia, Jack, terus. Cia. Ayo, Jack. Hei, jang brenti. Terus sadiki le. Cia. Iya, boleh, boleh, boleh. Boleh, Jack. Dapa penumpang le satu kong basar le de badan. Oh, iya, Arya. Selamat pagi. Pagi, shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu, selamat pagi. Selamat pagi samua. Apa kabar? Bae-bae, sehat-sehat, nyaman-nyaman, lancar-lancar. Oh, samua dang, eh? Samua. Samua so ada. Apa yang kau rasakan, iyo to, kau harus katakan. Iya. Jangan kamu merayu aku di pagi hari. Jangan kamu merayu dengan gombal. Pagi-pagi itu dorang ja bilang perlu juga ada kegombalan kecil-kecilan. Oh, perlu. Iyo, supaya katu dorang bilang mengangkat harkat dan martabat kepada sang istri atau kepada sang suami. Supaya semangat, bukan mengangkat harkat dan martabat. Iyo, supaya dang semangat. Iyo, iyo to, kalau katu ngana nyanda bagombal sadiki, nyanda, gombal ko itu sama deng pujian. Maksudnya cuma mau puji-puji. Iyo. Biar depe masakan bagarang, ngana bilang, "Enak, Mama." Enak sekali, iyo. Biar tawar, "Ma, nanti besok masak lagi." Iyo, masak lagi. Ya, itu. Ngana, "Ma, ngana tambah garang sadiki, ngana makang ceke sandiri." Kan itu musti bagitu. Iyo. Nah, kalau supaya nyanda bakalae, musti puji, biar itu na enak. Cuma ngana bilang, "Ma, enak." Enak. Cuma kalau ulang, tambahkan garang sadiki. Jangan bilang, "Ngana pe mo masa bagini, bagini. Ngana so mo suka kaweng ulang so. Mo masa makanan bagarang." Ih, biasa, biasa bakalae, so bakalae. Biasa tin kalau ngana bilang, "Besok ngana mo masa tambahkan garang," paling dia langsung rasa itu to. Iya. Oh, ternyata kasiang tawar, mar ta pe suami bilang, "Enak." Enak. Itu. Biasa itu. Jadi, ja puji-puji. Musti katu ja puji. Iyo, pagi-pagi bagini baku puji. Baku puji. Bukan jang makang puji, iyo, jang komang ja saja di makang puji. Baku puji, jang makang puji. Pagi-pagi bersyukur, so bangun, so cuaca so pe cerah bagini, kong ngana pe muka-muka sembut, ngana pe muka-muka marah, to muka-muka sedih. Duh, bagimana ya mo jelaskan? Jang pe bangun pagi-pagi, "Ma, musti kok ngana abis mandi kok cuci rambu sama deng tu ibu di sebelah." Masa Aduh, ada basinggung so kita baru cuci rambu. Apakah depe wangi sampo masih dapa ciong? Kalau wangi-wangi, apalagi di ba ruangan tatutup kong ba dingin-dingin empuk bagini, memang tu nyanda tale kaluar samua itu. Tetap ada depe sisa-sisa keharuman. Iya gitu. Biar le ngana wangi le, kalo ngana muka-muka mara le. Itu le. Kalo ngana le panjaha, kalo ngana pangmara, bae biar jo nak wangi, yang penting senyum-senyum, to? Paling langsung manyanyi pigi jo deng dia. Mar kalo pagi-pagi ngana so senang-senang, bahagia-bahagia, to? Betul. Menciptakan suasana enak di dalam rumah. Coba kok, coba ngoni coba. Coba ngoni coba. Kalau ngoni belum pernah coba, paling ngoni bagini. Paling ngoni bilang, "Sagala jo ngoni dua." Mulu jo ngoni dua. Ada-ada jo ngoni mo bilang. Ada-ada jo ngoni dua. Coba kok. Coba, coba ngoni coba. Ngoni coba pasti ngoni bagini, butul. Mar banyak yang ja bilang begitu. Tin butul. Iya. Ta so ja praktek yang ada Utu ja bilang. Ah, itu butul to. Butul to. Jadi bukang pagi-pagi pe bangun kamari langsung murung. Sekarang kan ngana so awet muda kita bilang. Iya. Biar umur so lat, mar ngana pe muka masih furuk. Ngana pe aliran darah lancar. Ngana pe pikiran fresh. Fresh. Cuma dekat itu kong pe susah kan, ta heran lagi. Dorang bilang mo pikir-pikir apa le? Nyanda usah pikir-pikir. Se biar lagi dong bilang, baronde dari Minahasa sampe Manado cari beras pe susah. Pe susah. To? Pe mahal. Kong kita baca. Iya. Kita baca di status dong bilang bagini. Iya, iya. Beras susah dicari, susah didapat. Susah didapat. Karena dengar-dengar beras mo nae 1 kilo 1 juta. 1 kilo kata 1 juta. Kong tu satu balas, "Pantas so nda ja dapa undang makang." Beras kata semua. Itu susah sekali ja cari. Dapa kamari beli, cuma beli tu kilo. Aduh, ba itam-itam lagi tu beras. Oh, itu sadiki apa? Ada 17 setengah. Bukan kotor batu, eh. Iya. Tu beras so itang serta masak kamari, aduh, ta bilang, aduh, mo apa le? So itu masih ba itang-itang, kurang kage pe buka kemar tu karong, kurang so baterbangan logong sasaja. Kapa e pe susah sekali beras sekarang? Nintau le. So itu gubernur tu hari, gubernur torang pe, apa, gubernur Sulut da bilang, eh, banya kata kuat dong pe alasan, so banya kata tu halaman rumah, sampe halaman rumah dong tana kanilam. Itu Menteri Pertanian so da pernah pigi di kantor, kurang di sawah terus, kobong pece terus. Atau so baru tanang, kang, belum babuah tu. So itu kan tu gubernur bilang, coba. Jadi tanang sekarang kan tu bukan iko dalam sekarang, paling 6 bulan kemudian, 6 bulan atau 3 bulan, so mo panen. Mar, aduh, susah sekali mencari beras. Lebe gampang cari kutu. Betul jo, Tin, ngana da bilang, kan? Pantas so kadang orang ja baundang makang. Iyo, kiapa so nda ja orang undang makang? Beras kata mo nae 1 juta. Ta bilang sadiki jo. Sudah jo, lebe bae kita makang ubi. Dong cuma da baku sedu itu. So itu banyak orang kata sekarang beralih to, beralih batanang milu, makang jo milu, ubi, pisang. Rupa kita kemarin satu hari cuma ada makan apa, ngana tau? Iya. Tinutuan, no? Ah, itu. Sayur-sayuran. Sayur-sayuran. Itu kan sehat juga. Iya, kalau ngana so tambah ke sana sambiki, ubi, so, aduh, so aman itu, Tin. Itu, no? Kong apa le mahal-mahal bagini, kong kurang da baka-baka lae. Iya. Dong bilang bagini, aduh, kita kok suka ja baca-baca di status. Iya, iya. Aduh, waktu kacili, torang kaka ade baku rampas mainan. Setelah besar, torang kaka ade baku rampas budel. Orang tua pe harta kote da se tinggal, so bakalae akang. Selantaran, jadi waktu kacili bakalae mainan, baku rampas mainan, basar bakalae orang tua pe budel, baku rampas budel. Lantaran salah ukur, pala salah ukur. Ah, pagi-pagi tatawa jo. Daripada nda ada beras. Daripada setengah mati mo cari, pe mahal. Ada, so ada, belum, so ada, mo maso so sabantar, sore pigi, so ada, belum. Apakah ini memang tidak ada? Iya. Atau ada penampungan? Ha, mo kase nae. Karena tahu beras mo nae, dong tampung dulu, dong simpang dulu. Iyo. Di gudang. Biar jo logong so makang, biar bagaigai. Biar mo tahang. Toh? Biar, yang penting pe mahal tong se kaluar. Iya. Ngana kira Utu dari 15 kong dia nae 18? So itu. 3.000, eh. Paling kacili 17,5. Sama deng tomat. Biar jo dia busuk, mar nyanda mo se nae tu harga. Nyanda mo se turung tu harga. Nyanda mo se turung. Lebe bae dong buang biar busuk, toh? Iyo, daripada dong mo se turung tu harga. Kalau ngana mo se jual, bilang. Pokoknya tomat, bawang, beras ini da nae. Ah, samua ini. Rica boleh lah. Rica masih standar-standar. Lantaran so tabiasa, biar so tinggi tu harga, mar so tabiasa. Tetap dorang beli. Eh, mar torang pe topik hari ini, ya, hari ini nda ada narasumber torang. Tentang sinergitas BPJS Ketenagakerjaan Sulut. Ini dalam meningkatkan kesadaran jaminan sosial bagi pekerja dan pemberi kerja. Jadi harus ada. Itu tong pe topik. Iya. Torang lanjut dulu. Iya. Selamat pagi. Yang badengar di radio kacil, radio basar. Iya. Yang badengar di streaming RRI Manado, RRI di radio, iya, apa, digital. Digital. Di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ya. Apa kabar ngoni? Ada sehat-sehat to? Ada bahagia-bahagia atau nyanda? Pagi-pagi le torang so kile sadiki to, supaya nyanda ada beras, sagu jo. To? Betul. Sagu dange dong bilang. Atau pi rubus jo ubi deng pisang. Betul. Pagi-pagi kok mo smokol akang. Itu jo. Ko suru cabu ubi jo kong meitua suru goreng pa meitua. Goreng. So aman. So aman. Bage deng kopi atau deng teh. Jadi jangan satu masalah nda ada beras kong so jadi ribut, jadi ini. Sudah tenang jo, so bagitu, mo bikin bagimana? So mo salahkan lagi pemerintah. Ya, mungkin pemerintah mo bikin susah depe masyarakat, to? Lanjut dulu. Selamat pagi yang ada di rumah. Rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit. Di rumah-rumah tahanan juga. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Nyanda lupa lagi untuk torang pe lansia. Oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng tong pe ade-ade samua. Ya. Selamat pagi. Iyo, selamat babadengar, ne. Senyum-senyum, me. Iyo. Jang mara-mara, jang bakalae-bakalae. Iyo. Jangan Sinterklas nya mo kase gula-gula. Biar ngana so isi rumpu di capatu, seng terkase mo kase hadiah. Dorang bilang, "Pa Om Utu deng Tanta Tin do masih lama." Eh, torang basalam torang pe pemerintah, pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, diberkati terus, diberikan sehat kuat, diberikan hikmat, toh? Amin. Baru tu? Ya, torang pe kabinet merah putih, pembantu-pembantu presiden, Tin, para menteri, kabinet merah putih, anggota dewan samua, DPR, DPD deng MPR. Torang pe pemerintah di daerah, Pak Gubernur, Wakil Gubernur, sehat-sehat terus, diberkati terus, toh? Amin. Iya, toh, juga tentu dengan bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota, di kecamatan juga torang pe bapak deng ibu camat, sekretaris-sekretaris daerah lei kote, adoh, nyanda mo bilang lei kage dong nya pangge makang. Sekretaris jemaat. Sekretaris kom bapa, kom ibu. Bipra dang. Iya, sampe katu di kelurahan. Iya toh, torang pe kuntua juga, sampe di lingkungan-lingkungan. Torang mo salam juga untuk torang pe apa? Iya, disabilitas. Iya, torang pe TNI Polri kasiang lagi. TNI Polri siap. 86. Apa kabar? Oh, dorang semangat terus. Iyo, Angkatan Laut. Torang harus iko pa dorang, Angkatan Laut, darat, udara, dan terus. Iya. Torang musti iko dorang pe semangat. Apalagi kalamaring, polisi baru hari jadi. Bhayangkara, apa? Hari ulang tahun Bhayangkara ke-79. Utu da lia. De pe acara rame. Rame. Rame, presiden jadi inspektur upacara. 79 berarti so lansia. Iyo. Tapi tu semangat, semangat 45. Ih, odoh. Semangat memang semangat yang apa, semangat terus, dorang bilang, nyanda semangat berkobar-kobar. Berkobar. Nah. Mar Utu da lia, ih, kiapa so ada polisi besi? Maksudnya? Robot. Oh, iyo. Utu bilang, berarti sto tahun depan so nyanda penerimaan polisi. So nda ada. So ja ganti robot samua. Torang penyiar besok-besok so nda ada terima. So ganti robot samua. So robot yang mo menyiar. Hati-hati. Utu bilang bukan main, sedang reken anjing pelacak dorang pake robot. Utu bilang, jadi sekarang tu tenaga so nda mo tapake. Jadi kerja jo bagus-bagus. Kerja jo bagus-bagus. Sudah jo, kalau kita kan so pensiun. Oke. Yo. Torang mo salam juga untuk tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, para pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, sopir, pedagang, toh, petani, guru-guru, dosen-dosen, dengan torang pe dokter-dokter, nurse, perawat, samua katu kang. Iya. Deng bidan-bidan. Jangan lupa itu. Jang lupa. Kono bilang torang dang. Torang dang. Baru abis do hari bidan nasional. Pe panjang do tu syafaat. Eh, yang badengar di oto dalam perjalanan. Hati-hati di jalang, ne. Semoga tiba dengan selamat. Ya, banyak tu yang ja bilang tu, aduh, Utu deng Tin, ngoni dua ini jadi torang pe temang kalau dalam perjalanan menuju ke torang pe tampa-tampa tujuan. Iya. Hati-hati jo di jalan. Kemarin Juan da pi acara to di Warembungan, depe tamang remaja teladan, Nice Robot pe ulang tahun. Kong dia bilang bagini, "Oma, di sini Nice pe opa fans pa Oma." Oh iya? Iya. So 10 tahun ja badengar. Salam jo, iyo to, Pak. Salam dang, kiapa dang nda undang pa Oma dang. Iya. Lia jo, berarti opa awet muda berarti itu to. Iya. Semoga jo sehat-sehat opa, iyo, ne. Sehat-sehat. Ada le. Tu torang pe fans-fans samua. Iyo. Baru yang ada di kobong-kobong, Utu. Iyo, yang ada babadengar juga di pasar-pasar. Iyo, di terminal-terminal, di SPBU, SPBU, di bengkel-bengkel. Di kapal-kapal, parao, rakit, rompon, samua-samua pokoknya. Tidak terkecuali, tidak terkecuali. Di bendi-bendi, di bentor-bentor. Bentor. Lantaran dong mara le pa torang. Di puskesmas, puskesmas. Tunggu, apa le tu ada dong bilang? Aduh, kalo tong mo cubu samua panjang skali. Panjang skali. Pokoknya so samua. Ngana bilang kalamaring. Kalamaring le Utu da bajalang to dari apa, dari Sario situ pe, abis dari apa, kontu di muka kantor PLN dang tu jalang rusak, jalang rusak terus. Di muka KONI, lapangan KONI situ. Iyo, lapangan KONI terus sampe di SPBU, pom bensin Sario. Kong Utu belok kiri, di muka rumah saki. Ih, kiapa ini depe rumah saki so nyanda ada depe nama? Dorang so cabu, Tin. Oh, dorang da cabu? Iyo. Ta da lia cuma satu angka yang nda ada. So samua no. So nyanda ada nama, sampe tu di atas gedung so nyanda ada nama tu rumah saki situ. Kong na pe nama apa dang? So nyanda ada untuk bilang, ih, sama Oh, mo ganti baru sto. Mo ganti sto nama, kang. Nah, tetap nama itu sama dong mo bikin bagus. Untuk bilang, bukan main ini, ini rumah sakit sama dengan oto deng motor, kang. Yang nyanda ada plat nomor. Plat nomor. Iyo, untuk bilang, biasa kan. Mungkin dong mo ganti, mungkin dong mo ganti, atau mungkin ada baangin suatu hari, ada patah sto depe nama. Mungkin ada angin. Semoga cepat. Banyak masyarakat dia batanya to. Iyo. Dorang dia bilang, kita ada lia le di media sosial, dong da bilang. Dong batanya, "Kiapa ini so nyanda ada nama?" Mungkin katu mo ganti nama. Dan untuk apa? Apalah artinya sebuah nama? Kase jo ka sana, tulis jo ka sana tu bae-bae, iyo to. Atau kalau da mo ganti, bilang ka sana pa masyarakat. Jangan katu tiap tahun ganti. Iyo to. Kalau jo sama deng dulu no, sama deng katu, oh, rumah sakit mana? Rumah sakit Malalayang. Sekarang kan so jadi, oh, rumah sakit Kando. Kando. Dong mo ganti sto itu, bukan ganti depe nama, ganti sto depe huruf. Iyo, huruf. Yang penting depe pelayanan tetap bagus. Ya, torang bapikir positif jo kwa. Iyo, betul. Jang kadang-kadang kong dong tanya, tu rupa ngana deng Tin reken tu serba tau. Ih, ngoni kira torang samua no. Ngoni kira torang robot, tau samua. Ngoni kira tong dua Google. Mar, Pak Aidil yang di BPS bilang, tong dua kata Google kadua. Dia bilang, "Ngoni kan yang serba tau. Mo kiapa itu kong so cabu bagitu?" Ih, tau, kamu nanya. Ada apa gerangan? Tu bilang, "Ngoni pi tanya sandiri." Masa kwa samua torang dua musti tau? Iyo. Mar katu bagitu to. Iya. Torang juga ini kan banyak berjalan, banyak tau, banyak dengar, banyak cari tau pokoknya. Kadang-kadang juga banyak cari tau. Pura-pura dudu padahal so cari tau sana. Oh, ada cerita ini, oh, ada bagini, ya. Oh, tu masyarakat kote ada batanya di Baober, ini napa ini gara-gara ini. Gara-gara tu rumpu kote kadang-kadang dong ja sasapu, dong ja se isi di kuala. Ah, bagitu no. Kong dong bilang bagini, salah-salah. Abis itu so takumpul nintau mo buang di mana? So itu. Cuma kuala depe itu terakhir. Iya. Toh? Sekarang mo buang di mana? Babakar so nimbole. Iya, betul. Itu polusi udara. Kong kalu pemerintah nak sedia akang tu bak-bak sampah, kong masyarakat mo buang di mana? Sekarang ta mo tanya. Toh? Sama deng tu Opa Victor da bacerita pa Utu. Tu, ngana cerita akang ke sana pa Tin. Tu hari ngoni bilang, pemerintah komang ada mo program kata mo bikin kemari rel kereta api di Manado. Tu bilang, "Kong kiapa dang?" Baru rencana. Iyo, ada kok tu cerita, ada tu Opa Victor pe tamang, dia kasiang dari kecil suka skali mo lia tu kereta api. Mo lia, bukan mo nae. Iyo, dia cuma mo suka mo lia. Kong kata dia pi Jakarta. Dia kata pigi di Pasar Senen. Kong dia pigi pagi-pagi le kata dia so pigi di rel kereta api. Kong kata dia batanya pa tu penjaga rel kereta api, "Pak, dari Surabaya jam berapa mo lewat?" "Oh, jam 8, Pak." Ah, iyo to. "Kong dari Jogja dang jam 8 lewat 12 menit. Kong dari Semarang dang?" Kong ini tukang penjaga so marah, iyo to. So nae, so banya tanya ni om ini. "Kiapa? Om mo pi mana dang?" "Nyanda, kita mo menyeberang." Ya, opa kote cuma mo menyeberang, dia bilang, "Tatako jang kereta api tabrak." Kong dia bilang, "Opa ini bukan main, no namanya." Kong bilang, "Aduh, bukan main." Kira le mo pi mana? Kira le mo pi mana? Mar, opa le kok bacerita depe nama Victor. Mar ta mo bilang, apa, 2 hari lalu ini Menteri Sosial Saifullah Yusuf, iya, kan? Saifullah Yusuf. Dia ada bilang ini, apa, ada program Sekolah Rakyat. Iya. Itu akan so mulai berjalan serentak di bulan Juli 2025. Toh. Kalau di sini kok so ada beberapa tampa, mi Tin, so ada. Jadi ada sebanyak 100 titik, ini, rintisan siap untuk menampung 9.755 siswa. Siswa. Dari keluarga miskin dan miskin ekstrim. Iya. Jadi ini Sekolah Rakyat jangan ngoni kira, dorang tetap survei, Tin. Survei dong, iya. Pa Utu pe kampung juga dorang katu ja survei to. Dorang pigi umpamanya ada yang dorang anggap dang tidak mampu. Tidak mampu. Dorang bilang, "Berapa ngana pe anak?" Umpamanya tiga. Iya. Lah so sekolah samua. Oh, bagini, bagini. Ah, dorang tawarkan, se maso situ. Sekolah Rakyat. Jadi di usia sekolah dorang harus sekolah. Dong harus sekolah. Jadi dorang mo bimbing ini, ada 1.554 guru. Oh. Dan 3.390 tenaga pendidikan pendukung. Iya. Jadi memang banyak itu. Jadi memang katu tenaga-tenaga guru, apalagi sekarang yang lulusan-lulusan apa, pendidikan guru dang banyak diperlukan untuk itu. Betul. Jadi sabantar juga kita ada SMK 1. SMK 1. Ada kasihan tu anak yatim piatu juga perlu dibantu. Jadi mungkin ada mo tes ulang stok. Oh, mo tes ulang. Mo antar, kasihan. Iya, lantaran ada apa, itu sebelum ketu baskola. Ada juga tu bagitu. Iya, kadang-kadang walaupun dorang so ada orang tua, torang la boleh lia akang. Iya, boleh lia akang, bantu akang ke sana, Tin. Bukan main ngana kan pe hati, kang. Ngana berarti ko jadi kepala sekolah. Hati mana boleh tahan? Sindiran kiri kanan. Kiapa kalo kita jadi kepala sekolah? Ngana ko jadi kepala sekolah. Aduh, berarti anak-anak yang kurang mampu tu banya mo baskola pa ngana. Mar katu di baku apa dang? Dorang kadang-kadang juga, dorang itu ada banya yang pande, Tin. Iya, betul. Ada yang pande, tapi dorang kasiang walaupun so nda ada orang tua, dong masih suka sekolah, to. Daripada katu tu laeng, ada orang berkecukupan, tapi so nimau sekolah. Betul. Mar ini sekolah rakyat ini so mungkin kalo nda salah ada asrama kang, dong mo bekeng sto kang. Iyo, betul, Tin. Ada juga yang umpamanya jao-jao. Jadi, memang itu belum samua ada. Baru beberapa titik. Jadi, untuk ja batanya pa dorang, dang, dorang bilang, kalo di sini mungkin masih di daerah Minahasa. Nintau di mana, di Langowan sto atau di mana? Dorang survei dulu to, iya, dorang survei dulu. Jadi apabila dorang ada yang putus sekolah, ada kemungkinan dorang dapa se maso sekolah dan di sekolah rakyat. Jadi memang semua yang, apa, umur yang masih usia sekolah harus bersekolah. Bersekolah. Tidak ada yang tidak sekolah. Kadang-kadang juga ada tu anak-anak tu so keluyuran dang, kasana kamari, lia kamari di pasar, so ja batawarkan umpamanya untuk tu hari. Ja tas plastik. Iyo, to? Jual tas plastik, mo angka. Tanta, boleh kita mo bawa? Oh, iyo. Berapa mo bayar pa ngana? Mana-mana jo. Angka jo. Iyo. Kalo kita kase 5.000, terima kasih, dia bilang. Kadang-kadang Utu tanya, "Ngana dang umur berapa?" "11 tahun." "Kiapa nya pi skola dang?" Aduh, dia cuma tatawa, kong dia haga, kong dia tatawa. Utu bilang, "Ngana ini bukang ngana pe umur, bukang dalam mo kerja, ngana sebenarnya masih skola. Bukang om masih usia skola." Jadi betul katu pemerintah ja bilang, kalo masih usia skola, mar kadang-kadang juga torang pe batanya pa dong pe orang tua, ya terbentur di ekonomi. Iyo, orang tua bilang, "Oh, dia kase membantu ke tu, apa, ekonomi keluarga." Ekonomi keluarga. Mar padahal dorang itu belum waktunya untuk mo kerja. Iyo. Karena dorang saatnya dorang sekolah, to? Banyak juga tu anak-anak yang ko torang lia-lia, torang pe ban kempes, tambah kemari angin, anak-anak yang ja ukur-ukur depe angin. Mar ya banyak skali tu anak-anak yang ja kerja. Betul, no. Jadi apalagi di ini so mahal-mahal tu, apa, dorang, kadang kok dorang di pasar itu, depe papa di sebelah sini, depe mama di sebelah sini, depe kaka di sini, dia kasana kamari, bajalang bajual. Iya. Sebenarnya nda apa-apa juga, tapi harus sekolah. Harus sekolah. Kalau dia ke bajual di pulang sekolah, nda apa-apa. Iyo. Nda mengganggu depe jam belajar to. Gitu. Jadi memang ini no tu, apa, program dari sekolah rakyat. Sekolah rakyat. Dari torang pe pemerintah. Jadi untuk sementara, dorang kata mo pake tu ruangan-ruangan pemerintah. Misalnya ada gedung-gedung yang so tabiar, so nyanda pake, dong so mo rehab itu, to? Gitu. Jadi kalau tu gedung-gedung yang, apa, dinas-dinas yang so tabiar kamari, pake jo, jang dolo so biking sekolah itu. No, ngoni mo pi kerja di mana le? Iyo to, kalau mo pikir. Mar, torang pe topik hari ini apa? Tentang sinergitas BPJS Ketenagakerjaan Sulut itu dalam meningkatkan kesadaran jaminan sosial bagi pekerja dan pemberi kerja. Pemberi kerja. Jadi kalau pekerja itu harus ada apa? BPJS Ketenagakerjaan. Iyo, musti. Jadi apabila sewaktu-waktu dorang berhenti, toh, atau dorang di PHK, dorang akan mo dapat pengembalian. Pengembalian, jadi tu biaya. Selama tu ngana jadi hitung no, hitung berapa tahun begitu. Hitung berapa tahun. Mar memang tu ja lia tu hari Utu dari rumah sakit. Bakalai. Di mana? Baku ambe di salah satu rumah sakit. Karena? Di Minahasa. Aduh, kiapa kata dia bilang, kiapa, tapi oma, kiapa ngoni mo suruh se pulang? Oh, itu BPJS Kesehatan. BPJS Kesehatan. Kang, itu kesehatan. Utu bilang, kiapa depe, kong depe, Utu kalau batanya to, kong depe pelayanan bagimana? So ada kote apa baru? Aturan baru. Aturan baru, ketentuan-ketentuan baru. Jadi kalau ngana saki, kong langsung ka rumah saki, dorang lia dulu. Masih boleh ini, depe napas masih sampe Bitung. Atau kurang sampe Minawerot. Iya, betul. Itu kong nyanda dorang se pulang, Tin. Itu bilang, "Aduh, bukan, kong kasiang bagimana?" Musti pigi di puskesmas. Puskesmas dulu. Atau pa dokter keluarga, begitu. Keluarga, heeh. Kalau nyanda, dorang bilang, "Boleh, torang mo tahang." Mar kata maso BPJS umum atau bagimana sto? Mar Utu bilang sebenarnya musti depe ketentuan-ketentuan, so musti tinjau ulang tu bagitu. Betul. Iyo to. Jadi, bagimana kasiang dorang mo berobat kong pake aturan-aturan, to? Heeh, kong torang da bayar dang tiap bulan, bagimana dang? Do, sampe di situ dorang da baku ambe akang. Mar betul Utu bilang, betul juga katu ini tu pasien da babilang. Maksudnya kalau memang ada bantuan dari pemerintah, ya betul-betul katu, jangan ada batas-batas dang. Batas-batas. Oh, harus penyaki ini, harus saki ini baru boleh nginap, harus bagini. Kalau nyanda harus tambah biaya bagini, bagitu. Heeh. Jang kasiang lantaran lia oma kong kasiang depe pakean sto dari cabo da bli. Beda dengan tu tanta-tanta laeng serta maso kamari dari beauty. Iyo. Dong bilang, "Oh, langsung tangani." Mar ini oma lantaran, ah, rupa. Heeh, rupa. Kiapa kita pe gambar di kamera pucat ta pe tangan? Mar, ini apa kote? Ada beberapa ini ramai sekali itu pemberitaan, ngana dengar nda di media sosial? Apa itu, Tin? Itu terkait dengan bantuan subsidi upah, BSU. Oh, dang. BSU. Dari BPJS Ketenagakerjaan. Itu apa, kang, itu? Itu kok sama di Utu bilang, "Aduh, ini BSU, senang di lu, susah di gua." Kiapa Utu bilang bagitu? Tu hari kan pemerintah bilang, "Eh, ngoni mo dapa potongan 50% pembayaran listrik." Nah, habis itu dibatalkan. Habis itu dibatalkan. Kiapa dibatalkan? Pemerintah bilang, "Torang da kase ke BSU." Dialihkan. Dialihkan ke BSU. Itu kote untuk pekerja-pekerja, kang, untuk Jadi salah satu program jaring pengaman sosial yang disiapkan oleh, apa, Kemnaker, dorang bekerja sama dengan BPJS Ketenagakerjaan. Dengan ada bank-bank penyalur, yaitu bank-bank milik pemerintah. Iyo, jadi kote kalau ngana nyanda, biar ngana pekerja mar, kong ngana nyanda iko apa, BPJS Tenaga Kerja, nyanda mo dapa. Sorry dulu, dorang bilang. Jadi ini program ini ditujukan untuk apa? Meringankan beban ekonomi dan membantu daya beli pekerja yang terdampak to saat ini situasi global, kenaikan kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok. Jadi itu juga katu membantu untuk tu pekerja-pekerja. Jadi juga ada depe batas gaji. Jadi itu umpamanya 4 juta ke bawah, itu jadi ada apa, BSU. Jadi ini program bantuan pemerintah ini berupa subsidi gaji atau upah, no? Iya. Jadi depe uang tunai Rp300.000 per bulan. Cuma lagi selama 2 bulan. 2 bulan, cuma Juni Juli. Tapi dong bayar sekalian 600.000. 600.000. Ada juga Utu pe tamang satu tu tanya, "Kong ngana?" Dia kan, ya, nyanda lulus P3K, kong Utu, "Kong ngana?" Dia bilang, "Sudah, kase maso." Mar nintau depe ketentuan-ketentuan bagimana. Tanya ke sana, no. Iyo, 600 ini. 600. Iyo. Jadi depe persyaratan itu, Bagaimana supaya dorang menerima ini BSU ini, warga negara Indonesia yang dibuktikan dengan nomor induk kartu penduduk, NIK, no? Jadi depe peserta harus aktif program jaminan sosial ketenagakerjaan, BPJS. Oh, musti bagitu dang. Jadi kalau ngana Sampe tanggal 30 April 2025. Misalnya dia kan so berhenti lalu, sampe tanggal 30 April. Jadi kalau so di bawah 30 April, so nda dihitung. Iyo, jadi dia kategori pekerja penerima upah. Itu. Pekerja penerima upah, PPU dang, begitu. Kemudian dia menerima gaji atau upah paling banyak 3.500.000 per bulan. Jadi kalau lebih dari itu nda dapa. Iyo. Iyo to? Jadi 3.500.000 ke bawah. Ke bawah. Jadi dong tambah akang 600 cuma 2 bulan. 2 bulan. Jadi diprioritaskan bagi pekerja atau buruh yang belum menerima program Keluarga Harapan, PKH. PKH. Jadi, boleh juga tu, iyo, 600, iyo tu beras pe mahal le. Jadi ingat, ingat Utu, ini nda berlaku bagi ASN dan pensiunan. TNI dan kepolisian. Kepolisian. Nyanda berlaku. Jadi jangan ngana harap. Iyo to, kalau dong bilang, "Oh, kasiang, kita ini PNS, tetap kita pe apa, gaji so gade, kurang ja terima kita 200.000." Stau le ke sana. Memang yang dia pikirin. Mar katu bagus, no. Umpamanya dorang itu apa, kerja sama, dorang bilang ada kerja sama dengan BPJS Ketenagakerjaan. Kalau nyanda bagitu, kadang-kadang juga ada juga tu tenaga kerja yang nyanda maso BPJS. Oke. Torang mo dengar informasi, kemudian torang mo baca SMS, WA. 0821 9583 5080. Juga komentar, saran, masukan di TikTok, di YouTube, deng di FB. Yo. Torang pe topik hari ini tentang sinergitas BPJS Ketenagakerjaan Sulawesi Utara dalam meningkatkan kesadaran jaminan sosial bagi pekerja dan pemberi kerja. Oke. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Wih, keren banget nih, katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih, ada sumber energi baru PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Iya. Silakan Anda berkomentar, saran, masukan. Boleh sesuai dengan topik, boleh di luar topik. Di luar topiknya apa-apa. Di 0821 9583 5080. Boleh juga di YouTube RRI Manado. Iya. Topik hari ini tentang sinergitas BPJS Ketenagakerjaan Sulut dalam meningkatkan kesadaran jaminan sosial bagi pekerja dan pemberi kerja. Oke. Langsung saja, Utu. Yo, ini selamat pagi. Pagi-pagi. Dari Anto. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Tentang BPJS, apalagi, kang? Apalagi torang yang ketenagakerjaan. Kadang-kadang juga, ya, dia pikir-pikir kata, nimau jo mo iko BPJS lantaran nya saki-saki. Mar pikir-pikir sama juga deng membantu, kang, itu. Terima kasih. Iya. Ini, mat pagi, Baober, maaf di luar topik. Yo. Soal pohon trambesi di paru-paru jalan Ring Road dan jalan Pineleng Tinoor, ya, sudah sangat mencekam bagi pengguna jalan. Karena cabang-cabangnya sudah sangat besar dan condong miring ke badan jalan. Bila ada angin badai, mudah patah, sehingga bisa merenggut, mengancam nyawa pengguna jalan. Kemudian untuk parkiran di layanan publik, kantor pos, Samsat Provinsi, Polresta Edi Gagola, karena parkir di pinggiran jalan kantor Polresta ditagih parkir, seharusnya digratiskan bagi yang berurusan, termasuk keluarga dekat pasien yang dirawat nginap di rumah sakit, memberikan tiket gratis terbatas. Ini katu dia usul dang. Jadi ada pohong-pohong, ada parkir, masalah parkir. Iya. Aduh, kita paling tatawa, lucu sekali. Ada tu om. Torang kalau mo pi antar pa Juan, ada bank BCA to di Ranotana. Iya. Tu om dari mana sto, dia pi lia tu oto, dia so capat-capat kamari. Kong ta pe anak bilang, "Kiapa lei ni om ini?" 3 hari bagitu. Kong kita biar jo kasiang, berapa kok deng 2.000, 5.000 kase. Iya. Satu kali ta pe anak bagini, "Aduh, napa dia so dudu sana?" Mar kong dia se biar tu oto to. Kong tong parkir ka muka sampe di Apotek Messi. Dia lia tu oto, dia iko sampe situ. So itu. Kong kita bilang bagini, "Biar jo, biar jo, nda apa-apa kasiang." Mar lucu kok dong ja dusu, eh. Yo, kadang-kadang kasiang so tua-tua, kan. Iyo, tua-tua. Apalagi Utu tu hari ada pi di Taspen. Aduh, di sana sebenarnya musti ada kase akang pemerintah kota komang bilang, oh, depe parkir dorang so mo biking, so mo apa dang tertibkan. Nyanda jo. Iyo, tu bilang kata, "Be, di muka Jumbo situ, pe banya tu tabiar-biar. Banya-banya tu boleh kok biking apa parkir." Bukang katu sama deng Tin bilang tadi, bukang dang manyasal mo kase ke sana tu 2.000 atau 5.000. Tapi kadang-kadang juga nanti torang mo kaluar baru da prit. Iyo. Maju, maju, kanan, kiri, kiri, iyo to. Ma, kalau katu so dari apa, bagitu juga no, torang samua Yang penting katu torang pe kendaraan juga aman. Iya, ini di TikTok. Iya. Depe nama Dia Manis. Iu. Selamat pagi, Tanta Tin deng Om Utu. Kase dang satu cerita. Apa itu? Orang da baca komentar, carita-carita. Tadi dang so cerita akang. Tadi pe banya dang Tin da cerita. Iyo, so cerita dang tu rel kereta api. So kereta api, so banya. Terima kasih, Pak Taufik Antai, dengan bunga mawar dan kopi-kopi yang dikirim. Lanjut, Utu. Ini ada dari Minan. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Memang bagus sekali topik hari ini tentang BPJS Ketenagakerjaan. Karena memang BPJS Ketenagakerjaan itu memiliki tugas dan fungsi itu untuk menyelenggarakan jaminan sosial ketenagakerjaan. Ada beberapa dorang pe program. Selain itu membantu torang pekerja-pekerja. Terima kasih dari Mina. Oke, ini selamat pagi, shalom, Utu, Tante Tin. Host yang paling span dan lucu. Hai. Semoga tetap sehat dan diberkati Tuhan. Maaf di luar topik, cuma mo bilang kwa, tu ombak di Jalan Ahmad Yani Sario so lebe basar. So bagulung-gulung le. Bagulung. Maaf ne, Om Buns, oh, baomba ini. Doi. Oh. Depe jalang so baomba. Pokoknya tu di situ musti hati-hati. Depe jalang berarti kan. Kalamaring Utu lewat di situ. Aduh, dia singgung alus, eh. Iyo. Tatongka-tongka tu, Utu bilang kasiang ini. Kalau Utu pe bendi lewat sini, abis. Samua depe baut ciri. Mar, samua, padahal pemerintah juga ja lewat situ. Iyo, tu buku anggaran belum ada. Kepala dinas. Belum ada anggaran. Wali kota ja lewat situ. Efisiensi, efisiensi. Ini di TikTok dari Kiki Noi 22. Pagi Tante Tin, Om Utu, kita ada maso rumah saki, mar tetap dengar Ba Ober. Oh. Supaya cepat bae. Sehat-sehat, ne. Sehat-sehat, ne. Oke, cepat sembuh juga semua yang di rumah sakit, ne. Yo, jang lupa minum obat. Minum obat, istirahat yang cukup. Tu obat, makan. Tu obat dokter ja kase ja minum, jang ja simpang. Baku sedu katu, kang. Dari Ena, selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Tentang BPJS Ketenagakerjaan, mo bilang kwa, peserta itu berhak memperoleh pelayanan yang bermutu, bukang kasiang lantaran so nyanda apa kong mo suru pulang. Sesuai dengan standar pelayanan, no. Terima kasih dari Ena. Ini selamat pagi. Hari ini, oh, cuaca mendung. Maaf, terima kasih dari Siska di Minang. Iya, terima kasih juga, Sis. Cuaca mendung, nyanda di sini. Kalau di sini cerah. Di sini cerah, secerah hati. Matahari bersinar terang. Hati, perasaan dan cintaku kepada pendengar. Matahari bersinar terang, burung berkicaulah senang. Ikan melompat ke sana kemari. Mar depe harga enam ekor 20 ribu. Lanjut. Ari Ferlin, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi, Ba Ober. Iya. Tante Tin deng Om Utu. Salam dari Buata Atinggola. Oh, Atinggola. Orang Atinggola, oh, pendengar jauh kasiang. Ini pagi Tante Tin, Om Utu. Pagi. Selalu semangat dengar Ba Ober. Banyak berita, banyak tatawa. Salam sehat, Tuhan berkati, iyo. Amin. Dengar Ba Ober supaya ngoni awet muda. Betul itu. Kong ngoni jarang ja mara. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Sehat selalu, ne. Bicara tentang topik, itu dapat membantu para pekerja yang dapat musibah. Terima kasih. Iya, makasih. Ada dari Yulita Rompas Kiniar. Ya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Cuaca di Kiniar Tondano sekarang cerah. Semoga jo pelayanan BPJS akan lebih mantap. Iya. Oke. Ini dari Aci Jo di TikTok. Selamat pagi, Om Ober dan Tante Ober. Masa dong ngana so pangge Om deng Tante Ober pa tong dua? Sehat-sehat selalu ya. Iya. Moga selalu jadi berkah untuk semua lewat oberan. Iya. Ya, terima kasih. Dari Like. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang sinergitas ketenagakerjaan, ada mo bilang kwa, nyanda samua sa penyaki itu ditanggung oleh BPJS. Ada juga yang nyanda, seperti kalau ngana kecelakaan, itu di luar tanggungan dari BPJS. Semoga jo torang aman-aman dalam menjalankan pekerjaan. Terima kasih. Makasih. Dari Like. Oke, dan ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Salam sehat jo samua ne. Iya. Selamat menjalankan aktivitas. Oke. Dari apa ini? Dari Pace. Oh. Di Pace. Mana Mace dah? Macenya ada ini. Dari Pace, selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Aduh, betul sekali Om Utu da bilang, ini jalang di Sario. So boleh iko BPJS kok di jalang. Terima kasih, baku sedu katu ne. Abis lama katu belum beking-beking. Dari Pace. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Pagi, iyo. Bitung cerah, oma so bajemur. BPJS Tenaga Kerja selalu membantu masyarakat. Ya. Salam sehat jo buat Tante Tin deng Utu dari Oma Wilhelmina Sumampouw di Bitung. Yo, ada Charles. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, pendengar dari Pulau Jawa, Oh. tepatnya di Jakarta Timur, kata. Nah, kita orang Manado cuma suka sekali dengar Baober hampir tiap hari. Kalau nyanda mo dengar, kata, ya ada rasa kesedihan di hati. Baober maju terus ne. Iya. Tentang BPJS, musti katu torang tiap bulan bayar. Kalau berani torang menunggak, itu so ada depe denda. Kong itu mempengaruhi dorang pe pelayanan. Terima kasih dari Charles. Iya. Dari Meini, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Ada mo tanya kwa. Nah, apa do? Oh, mo tanya nanti kalau ada, kalau ada apa. Bagaimana kalau torang dang cuma pekerja-pekerja sampingan, kang? Apakah itu ada boleh mo urus BPJS tenaga kerja, ketenagakerjaan? Itu harus ada perusahaan. Musti iyo. Nah, harus kerja di salah satu perusahaan begitu. Nah, itu harus urus BPJS Ketenagakerjaan. Iyo, jadi bukan berarti kalau ngana cuma kerja sampingan. Kan itu kan BPJS Tenaga Kerjaan itu kan potong di gaji pa dorang. Toh? Karyawan setiap bulan ya setor itu. Jadi seandainya di-PHK atau ngana so minta undur diri dari pekerjaan, Iya. dong hitung no, nanti akan mo dapa doi di situ. Iyo, mar kalau sesuai dengan apa waktu bakerja no. Iyo, depe berapa lama. Mungkin ya babantu-bantu di salah satu sto rumah UMKM, bajual jual apa ya? Boleh kata BPJS Tenaga Kerja. Oh, ada kang. Boleh kata BPJS Tenaga Kerja Mandiri. Oh, nah, mandiri. Jadi dia setor sendiri. Oh, cuma dia setor-setor sendiri, kita kira mandiri cuma BPJS Kesehatan, ada tenaga kerja, berarti boleh kata. Jadi apa, ja mo batanya no, rupa torang kasiang Utu deng Tin kan nyanda kerja di BPJS. Torang cuma kerja di Baober. Jadi kalau kadang-kadang juga torang nintau tu begitu. Jadi kalau ada yang tahu, banyak tu batanya, kadang-kadang juga torang nintau. Ini Om Gode, tu cerita tada mo baca, pe panjang, kong itu so pernah kita cerita di Baober. Oh, so pernah cerita dang. Iya. Ada dari Fetli. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang BPJS Tenaga Kerjaan, memang itu sangat membantu sekali. Apalagi torang yang kalau kerja dan mendapat kecelakaan. Seperti kalau kita kan tukang bangunan, tu hari ada jatung dari lantai 1, mar untung kasiang cuma lecet-lecet sadiki. Itu so no ketenagakerjaan mandiri, boleh. Mar serta bawa kemari, temang-temang bawa ke rumah sakit, langsung ada dapat pelayanan. Kong dong tanya, BPJS atau umum? Ta bilang BPJS. Oke, terima kasih untuk semua yang sudah kata apa di rumah sakit, salah satu rumah sakit. Oke. Ini selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Dari Billy Dendeng di Watudambo 2. Masih banyak yang keliru tentang BPJS Kesehatan dan BPJS Ketenagakerjaan. Adalah dua program jaminan sosial yang berbeda di Indonesia. Iya. BPJS layanan kesehatan, BPJS Kesehatan fokus pada penyediaan layanan kesehatan bagi seluruh penduduk Indonesia. Sedangkan BPJS Ketenagakerjaan lebih berfokus pada perlindungan sosial bagi pekerja dari berbagai resiko terkait pekerjaan. Iya. Sekarang BPJS Ketenagakerjaan lebih sering digunakan untuk tabungan. Sedangkan BPJS Kesehatan fokus ke kesehatan. Iya. Iya no, berarti kalau dia iko mandiri sama deng da batabung no itu kang. Betul. Oke, terima kasih ne, Billy. Iya, ini ada dari Ardiansyah. Selamat pagi. Pagi-pagi. Iya, Tante Tin deng Om Utu. Ini torang kasiang dari Kota Bitung, mo batanya dang. So bilang jang batanya. Tu hari meitua ada pi rumah saki. Memang dia pe penyaki, penyaki sadap. Ih, Maksudnya penyakit sadap kata dia hamil. Oh, kong pi ba cek pa dokter. Cuma torang belum ada, tidak ada BPJS. Kong dia bilang, kalau dokter tanya, kalau dia mau melahirkan, bagaimana? Ya, torang juga baku tanya, lebe bagus kata urus BPJS. Ator tu BPJS, supaya kalau ada apa-apa, kalau depe pembayaran sadiki mahal. Memang. Itu saran kata dari Kota Bitung, dari Ardiansyah. Memang betul, musti urus. Iya. Ini, shalom, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Yo. Tomohon cerah secerah Om Utu deng Tante Tin. Ya. Cuma mo bilang, Opa Ojek da pigi Gorontalo, penasaran di Gorontalo nda dapa tu siaran Baober. Baober. Makasih, kiapa kang dari Opa Ojek? Oh, Opa, iko apa? Kalau torang pe FM 9488,2 nda mo dapa kasiang. Iyo, iko. Karena di sana ada RRI. Tapi kalau Opa putar itu RRI digital, streaming, so itu Opa pe HP download dang, supaya Opa di mana pun, di luar negeri pun boleh dengar tu RRI. RRI kan sudah di ujung jari. Di luar negeri boleh Opa dengar. Kong cuma Gorontalo kecil. Ini, halo, selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Tin. Yo. Yang makin awet muda. Wow. Salam hangat ke seluruh rekan-rekan arsitek se-Sulawesi Utara. Baku-baku sayang, baku-baku bantu, baku-baku damai. Semua lancar kalau tukang bangunan bekerja sehat dengan hati riang gembira. Makasih. Terima kasih. Maju BPJS Indonesia dari Taufik Antai, arsitek IMB Manado. Pak Taufik, kase apa? Gift di TikTok, bakomentar di WA. Memang pendengar setia. Iya, pendengar setia. Deng suka sekali ja kase-kase komentar. Bagus untuk bagitu. Tu lain kok cuma babadengar, lain cuma bauni. Bauni, like, kase komen trek sadiki, iyo to, supaya itu apa? Iya. Ini juga ada dari Meici. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu, selamat pagi, salam sehat sejahtera. Semoga jo lancar samua hari ini ne. Hati yang gembira adalah obat. Terima kasih kata Tante Tin deng Om Utu dari Meici. Ini juga ada dari perantau jauh. Oh. Wih, di mana do? Jang terlalu jauh, jang hilang. Dekat-dekat. Setengah mati le mama deng papa mo cari. Pagi, Baober. Iya, selamat pagi. Terkait jam sostek, mungkin dari pihak Kemnaker bisa melakukan sidak random ke perusahaan-perusahaan swasta. Ini untuk memantau apakah semua buruh perusahaan sudah terdaftar jam sostek atau belum. Ya, bagus juga kata depe, supaya dang dorang bisa cek apa so memang samua itu so iko atau belum. Boleh juga kata ini perantau jauh kan ini. Dari perusahaan-perusahaan kan harus katu didata setelah ada pegawai yang mungkin baru, langsung urus depe BPJS Ketenagakerjaan, BPJS Kesehatan, itu harus ada. Ini ada dari Meilan. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Mo kase informasi kwa buat semua pendengar Baober. Tolong akang kasiang torang ini di wilayah Tondano. Bukang mengenai BPJS, mar mengenai ini aer. Bagimana kang? Kalau pemerintah sto sama deng so se biar, masyarakat jo no torang baku kase inga. Kalau bagimana tu aer? Terima kasih dari Meilan. Nda bisa bikin apa-apa. Iyo. Kalau mo sedot tu pun, umpama misalnya ada tengki-tengki sedot, tetap tu aer di kamari-kamari terus tu dari, kalau dia dari ujang, apa kote, dari danau to. Kadang-kadang juga katu torang biar walaupun jauh dari danau, tapi warga Tondano, warga Minahasa. Kadang-kadang kalau dia so mulai baujang, torang langsung tainga pa dorang. Aduh, kasiang, bagimana jo dorang? Iyo to. Biar bagimana kan ada juga, apa itu? Ada juga sudara-sudara di situ. Mar, tu hari Utu da iko deng pemerintah kabupaten dang, deng bupati, di pintu aer Tonsea, so buka, Tin. Nah, tetap so buka, asli. Tetap. Ma turung kan cuma satu jingkal. Baru dong bilang, supaya dia yang di situ tu aer. Iyo, ada juga katu masyarakat dia bilang, mungkin juga katu tu aer waktu dulu memang dia pe tampa, dia pe tampa dia sampe di situ. Kita juga tu hari da pi situ, torang lewat situ, aduh, lama sekali, tong iko tu aer itu untuk de oto. Kong kita bilang mungkin itu yang ini ada aer mungkin, sekarang, kemungkinan. Ini mungkin dia pe tampa itu memang. Dia pe tampa. Jadi dia cari, no. Mungkin dong timbun to. Sama deng ngoni taru kira di kuala-kuala. Kuala. Kuala basar so jadi Ada 4 meter, so jadi 1 meter. 1 meter. Coba ngoni lia kalau dia ujang keras, dia cari. Toh? Depe tampa yang lalu dia cari, bagitu. Iyo, mungkin bagitu sto, kang. Ini mat pagi, bicara BPJS, ada juga BPJS Korpri. Tapi kalau kecelakaan sebelum tiba di kantor atau so terlambat dalam perjalanan ke kantor, juga jam pulang kantor tidak dilayani karena di luar jam kerja. Kemudian kalau pensiun, uang BPJS Korpri dikemanakan? Seharusnya diberikan tunai kepada pensiun. Oh, ada so BPJS Korpri? Kalau Korpri, Dana Korpri so bukan BPJS. Iyo, kalau dana Korpri sto. Ada biasanya ada tu dinas-dinas lain ja dapat ya. Ada Utu pe tamang dia pensiun, ada dapat dana Korpri. Uang Korpri dang. Itu bilang sedap jo ngana. Oh, iya. Ini ada. Oh, tunggu. Ini dulu sebentar lewat. Iya. Di apa kote? TikTok. TikTok. Karena tulisan panjang, jadi musti bakomen di WA, Tanta Tin, Taufik. Oh, Tanta apa tadi dah? Pak Taufik. Pak Taufik. Dari Junli Sepu. Selamat pagi, Baober kong pala-pala. Mo dapa jo ini BPJS Ketenagakerjaan? Iyo, Pak. Iyo no, kalau pala da urus katu kwa, kalau dorang da urus. Dorang kan so ada P3K, dorang kan so jadi ada pala so jadi katu P3K. Ini ada Meici da tamba. Selamat kata, jaga itu kesehatan, selamat sarapan pagi, sukacita penuh damai. Dan jangan lupa lagi sehat-sehat, sama saya musti sehat supaya lancar bayar BPJS. Oke. Like, like, like. Pak Taufik, terima kasih ya, kirim-kirim gift. Yo, ini ada dari Like-nya na anu. Ada. Terus, terus. Iya, ada dari Jeffrey. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang BPJS, torang biar nyanda apa, nyanda saki atau nyanda mo pake BPJS, tapi tetap rajin bayar BPJS. Sama dengan torang menolong orang. Iya. Terima kasih dari Pak Jeffrey. Jangan batelefon, eh. Minta maaf yang batelefon. Ini, selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Maaf di luar topik. Mo tanya dang, so bilang yang ja batanya. Di Polantas, kalau nyanda batugas di jalan, dorang di mana, kang? Soalnya kemacetan masih banyak, mar jarang ja lia ini jalan for penertiban. Terima kasih, salam positive thinking dari Hensau. Oh, iya. Waktu tu mau dong bilang, ini kata yang polisi Polantas, kalau nda bertugas, ba apa kata dorang di ruangan? Iyo, namanya Polantas kan polisi lalu lintas. Iyo, jadi harus di jalan. Di jalan. Kapa ngana cuma tanya Polantas, ngana tanya dinas perhubungan dang. Ah, dinas perhubungan. Kalau nyanda di jalan, ba apa dang tu lain? Aduh. Bukan. Pendengar yang tanya, bukan Tin. Iyo. Bukan Tin deng Utu. Bukan dinas kantin atau apa, iyo tu dia, jadi betul juga kata, da ka mana? Ka mana? Biasanya jadi termasuk kalau Polantas pagi-pagi deng dinas perhubungan, so di jalang-jalang kwa. Iyo. Di jam-jam sibuk jo. Baru pulang kantor jam-jam 4.30 so ada lagi. Iyo. Enak skali ja lia bagitu, kang. Kan dorang ada pos-pos polisi di pinggir-pinggir jalang. Biar ngoni kurang da bacerita di situ, bermain-bermain HP. Yang penting ini kok tu sopir-sopir, oh, ada polisi, petugas di situ. Ada petugas. Biar satu-satu kali tu prit-prit di mulu, no. Ini dari apa ini, Ninso. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Sehat selalu dan semangat terus, Baober. Jaya di udara. Iya. Pagi, kawan. Salam dari Bali. Oi, orang Bali. Tante Tin mo pi Bali bulan ini. Iya. Bolehkah Tante Tin berkunjung? Hai, menemani. Bawa ono. Oh, bawa ono so pensiun, kasiang. Iya, ini ada dari Rai. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Acara yang bagus, yang selalu diminati oleh masyarakat banyak. Terus berinovasi nih. Kalau bicara tentang BPJS, itu pelayanan kesehatan. Semua rumah sakit sekarang sudah melayani BPJS. Kalau dulu cuma rumah sakit-rumah sakit tertentu. Apakah itu betul? Terima kasih dari Rai. Iya. Oke. Bukan cuma kesehatan, deng ketenagakerjaan. Nah, iya, betul. Jadi BPJS ada untuk kesehatan, ada untuk ketenagakerjaan, ya. Iya. Ini ada dari Lexi. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang BPJS Ketenagakerjaan, apalagi bicara jo rumah sakit, rumah sakit yang paling basar di Sulawesi Utara, Rumah Sakit Kandou, apalagi depe direktur kan baru. Pak Steri, bagaimana pelayanan BPJS di sana? Apa memang so bagus atau masih mengap-mengap seperti ikan mas kehabisan air? Terima kasih, masukan buat direktur utama Rumah Sakit Kandou, yang baru. Kata. Kan baru-baru ada masukan tu parkir dong se kurang sadiki, iya, sudah, no. So dapa se kurang 50%. 50%. Ah, ini dalam pelayanan, kasiang. Pelayanan. Jangan kalau ngoni lia, oh, ini pasien umum. Oh, iya, dapa lia rupa boleh, layani bagus-bagus. Ini cuma carita, ya. Carita. Mar kalau ngoni lia, ini pasien BPJS, sabantar jo. Iya. Tunggu, tunggu, mo layani dulu ni pasien umum. Iya. Jangan katu bagitu, to. Sama deng Utu tu hari, no. Di rumah sakit, di salah satu rumah sakit di Kota Manado ini. Ya. Serta mo bayar, so dong bilang, kong sudah so bilang, "Di mana kang tampa mo babayar akang?" Oh, cuma mo bawa tu, apa itu, no, tu kwitansi itu, to. Oh, mo bayar apa dang ko ini? Oh, melalui Askes. Dari tadi kok nyak bilang. Dia taunya nyak mo bayar, to, bukan melalui cash. Kecuali katu dia pasien umum. Iya. Ini bayar, waktu itu kok masih Askes, to, orang, to, masih Askes. Oh, melalui apa ini? Askes. Kong dia bilang begini, "Dari tadi kok nyak bilang." Ini, selamat pagi, Mama Bertin deng Utu. Tentang BPJS Tenaga Kerja dan Kesehatan, semuanya itu baik tujuannya. Ya. Sangat membantu, cuma yang jadi persoalan sekarang tentang perubahan regulasi BPJS Kesehatan sama deng tu kejadian pasien yang Utu da cerita tadi. Da kase pulang, kalau boleh, beking jo rupa dulu tu aturan supaya nyanda menyusahkan masyarakat yang memerlukan pertolongan. Tapi ada juga sebaliknya, rumah sakit yang mo beking masyarakat kecewa. Contoh kejadian pa kita pe anak di salah satu rumah sakit swasta terbesar di Minahasa Utara yang berakreditas B. Istrinya melahirkan dengan cara operasi dengan asuransi swasta, namanya sompo 3 hari keluar, apa, 3 hari keluar setelah mengurus administrasi di kantor mereka. Juga minta BPJS Kesehatan, kebetulan ada jaminan kelas dua. Jadi memakai dua jaminan asuransi. Sompo VIP BPJS Kesehatan kelas dua. Yang jadi pertanyaan mereka, meminta lagi tambahan biaya 1 juta rupiah. Berapa sebenarnya biaya pertolongan rumah sakit sebenarnya? Ya. Terima kasih dari Albert Minawerot. Iya, Albert di Minawerot. Biasanya begitu, begini, Pak Albert, kita juga pernah masuk rumah sakit, kelas satu toh. Iya. Tapi kita minta di VIP, ini kan VIP. Ditambah. Jadi itu, Tin. Tambah, depe selisih. Selisih. Iya, itu Jadi musti tambah. Musti tambah, bukang berarti nyak bayar, musti tambah. Iya. Lantaran bukang itu tambah torang pe kelas. Selisih, selisih kamar kok. Selisih itu. Kamar. Ini ada dari Om Nyong. Pagi, Baober. Iya, pagi. Nyaku pe pengalaman pake Jamsostek dari kantor memang sebelumnya bagus, karu. Kita pe hak dapa samua. Pas kita pe resign deng depe nominal, ya lumayan basar waktu itu. Terima kasih ne, Tante Tin deng Om Utu. Tetap dorang hitung katu kwa itu. Iyo, jadi depe selisih sama no, kalau torang kelas dua mo masuk kelas satu. Kita pe teman 5 tahun dia ada kerja swasta no. Iya. Kong dia urus dapa berapa ya? 14 juta so. Iya. Heeh, dia ada dapa. Beda kong ngana mo nae mikrolet. Kalau ngana mo dudu di VIP, so, aduh, kurang papang itu tu mo dudu. Iyo to. Mar kalau di rumah sakit kong nae VIP, aduh, depe pelayanan katu lebe bagus. Ada dari Pak Hans Momek. Selamat pagi, Baober. Cuaca di Kanonang dan sekitarnya cerah. Cuma mo bilang, catu mawoi, cakuman, catu mawoi, camelep. Dari Om Hans Momek. Oke, dang. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian Baober pagi hari ini. Yo. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah dengar Radio Kacili, Radio Basar, RRI Digital, di streaming, TikTok, FB, dan di YouTube. Ya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.